Ku magenekerezo ya 16 na 17 Nyakanga uno mwaka, inama nkenguzamateka yaratunganije inama nkarishabwenge ku bakenguzamateka n'abakozi bamwe bamwe muri urwo rwego mu ngoro y'amakoraniro ku mugwa mukuru wa politiki Gitega. Ibikorwa vy'iyo nama vyuguruwe n'icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Cyriaque Nshimirimana. Muri iyo nama bahanahanye ivyiyumviro ku bijanye n'ingene intego z'amabwirizwa zigwa zikongera zikemezwa, amategeko agenga inama nshingamateka na nkenguzamateka, hamwe no kugenzura ibikorwa vya leta. Urwego nkenguzamateka rwakoranije abakenguzamateka uno munsi kugira ngo rubahe inyigisho zije kabiri, kuko mu ndwi iheze twari twagize inyigisho zijanye n'ingene amategeko atunganywa, n'ingene yandikwa, ndetse mbere n'ingene asuzumwa. Uyu munsi rero tugize inyigisho zigira kabiri zijanye n'igikorwa c'abakenguzamateka n'abashingamateka, ingene kigenda, ico twokwita mu gifaransa procédure législative, igikorwa kandi kijanye n'ingene urwego nshingamateka na nkenguzamateka zigenzura ibikorwa vya leta, baza gushika kandi no ku rwego rujanye n'amategeko agenga abashingamateka n'abakenguzamateka. Nivyo bisata bitatu biri kuri iyi nyigisho y'uno munsi. Inyigisho rero ije yunganira iya mbere, ni inyigisho kandi turiko turagira mu ntango. Murazi yuko inama nkenguzamateka yatanguye ibikorwa vyayo itariki 20 z'ukwezi k'umunani, nta kwezi turamara. Twebwe rero nk'indongozi z'inama nkenguzamateka twashimye yuko twotangura ibikorwa nyezina twese turi ku rugero rumwe, twaronse inyigisho zishobora gutuma dukora ibikorwa neza duhamagariwe. Nico rero catumye dutegura izi nyigisho. Muti none izi nyigisho zizodushikana kuki? Ubwa mbere, kuri ca gisata ca mbere kijanye n'itunganywa ry'ibikorwa vy'inama nkenguzamateka, bizotuma bamenya bati tuva aha tukaja ngaha, ibikorwa ibi n'ibi n'ibi bikorwa uku, mu gutora amategeko bigenda uku. Ahantu babwira yuko nko kijanye n'ivyo gutunganya no gutora amategeko, hariho imigwi yamaho mu nama nkenguzamateka, ndetse mbere no mu nama nshingamateka naho nyene irahari, ariyo yiga amategeko bivanye n'ibisata, ko iyo migwi itunganije ku bisata bigize ubuzima bw'igihugu. Buri gisata rero kigize ubuzima bw'igihugu, nivyo wasanga ibisata bitatu, bine biri hamwe vyegeranye bigira umugwi wavyo, uheza ukaraba neza ayo mategeko, ukayatosora neza, ugaheza ugatanga icegeranyo c'uko abakenguzamateka bose bakorerako. Nivyo byose bari baza kubiraba, barabe uko batezwa kubikora, gutyo zoshike ku ntambwe yaho tuzoja gutora amategeko atari kera dufise ubumenyi bukwiye. Kwisata igira kabiri ni kijanye n'igenzurwa ry'ibikorwa vya leta. Igenzurwa ry'ibikorwa vya leta ni igikorwa gihambaye cyane. Ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi mu ngingo yaryo y'163 niyo ivuga ibijanye n'ivyo inama nshingamateka na nkenguzamateka zihamagariwe. Rivuga yuko hejuru yo gutora amategeko no guserukira abenegihugu harimwo gusuzuma ibikorwa vya leta. Ivyo rero, kugira ngo dusuzume ibikorwa vya leta, bisaba ko tuba tubifisemwo ubumenyi. Na naco gituma rero mu zinyigisho tugira dutangura uno munsi harimwo uko inama nkenguzamateka isuzuma ibikorwa vya leta. Ineza gusuzuma ibikorwa vya leta nukugira ntihabemwo ko leta ishobora gukora inyuranye n'amategeko, inyuranye n'ibwirizwa shingiro. Birasuzumwa kandi kugira ngo ibikorwa vyo muri leta dukinge kare umuntu agumara umuntu. Abagize inama nshikiranganji nabo n'abantu urashobora usanga bihenze kuri aca kuri kariya, cyo gituma hacabaho urwego kugira ngo rusuzume ntihave haba ikintu kitatomoye coza cononera bene gihugu canke kiza kinyuranye n'amategeko, cyane cyane n'ibwirizwa shingiro. Kandi ni n'akaryo kuri twebwe duserukira bene gihugu ko kuraba yuko uburyo igisata gishira mu ngiro ibikorwa vya leta ko kibukoresha neza, ndetse n'ibindi nibitari bike, ntawe bigira ngaha byose ngo babiheze. Akamaro dutera abakenguza amateka atavyemwe bikorwa nuko bobikwirikirana bashizemwo umwete, bashizemwo no kubikunda, kuko izi nyigisho izo mu ndwi iheze n'iz'uyu munsi ziza kubatuma bashobora kurangura neza ibikorwa vyabo. Kugira ngo rero misi yose utamwe igikorwa ugaragaza kukirangura neza, na cyane cyane rero yuko baronse inyigisho z'ibanze, tubasaba ko babikurikirana neza kugira ngo bazoshobore kubishira mu ngiro, navyo biborohereze mu gukora akazi kabo.